Bwkhabai Hamjak ma tei naithokoro no naiwi Hamjak ma obo belai kheno phero kebo khe o Hamjak ma wo asuk kheno bwkha hawi thango ulo pokna bagui amsuk kheno bwkha kosto mano haisi ar je o Hamjak ma wo time pass oborok hinkhe keboni ruwai mano busiya eba keboni bwkha kosto ruwai mano sawi manya yaba salsa obo haiborok rok no tei bo buini slai ruwai man pugo aw sana thangka hinkhe kaisa kogo no tongo je borok kamawi thangjak no serokugui manphio pia je borok slaijagui thango jeng o borok no khe tei je suphano rotugui manya hinkhe obo haino tinini ustori bo norok o ustori no yaphangni simi paithak jora khalogui khanamui tongdi khorok Sabo khukjak bo bini live obo haino kaisa kotor mistake ungjak mani bo salsa bini laijak jorabo khoroksa selabai hamjagui tongmani aphor jorabo ostala khe bono amsuk heno bwkhariwi hamjak mani phiaba bwrui hinkhe haino time pass bo sela no hamjakya haino bobai time pass ki tongui tongmani phia o sela hinkhe bini bagui amsuk heno cover chawi bini uklok rwkharjak tei o bwrui je kuno mungsa problem rogo bo o sela bini thanio je tongmani je mansak bono riwi subabo borok khorok noi puilao kaisa program o nuglaiwi sinimlaimani afro puilao Bono sekang berinya Hamjak go hanai sagrao tia beri afro khe go seyano tongmani haifano osla bini dol rong ni thanio o berinya number naboi bodeli no berinya call tei message khaiwi senggo hinkhe no paitha go khe beri bo bono go sewi no rokha phia ba borok khorok ni Hamjak ma 3 years mani yagulo hinkhe no berinya bono yakari tei kubuni sela bai thangai paikha afro osla bono tei bai saki philui manphina bagui asakhe no bini berinya busokoi sabai naikha phia oslani kokno thaisa phano khanamliya haikhe obo haikhe no borok khorok nei haktalai thanglaikha phia ba o bwrui tabok khe sawi mankha bini tabok ni sela katal bo drugs rok nabo tei kwbangma manui hamya rok use khaio hanai tei obono karui bo bini tabok ni sela katal bo kwbangma bwrui rok baino tongo sabo obo hai haikhe bo o kok rok no sawi manmani pore o sela bai bo kok banglaiwi haktalai no thanglaikha haikhe bo obo haikhe no tei khorok sasela bai duka rozakha tabok khebo bo bwkha bisingo kaisa no one shop ma phaijago bo tangui bini puilani sela no yakarui rojakhana bini puilani sela amsukhe borok kaham tongmani tei bo bono asukhe no kia rok khayo bini je kuno problem rogo bo bini ganani kakya asukhe no bono bwkhariwi hamjagui tongmani bo tabok oborok no muito manjakui bo bini puilani sela no tei bai saki philui manna mosungjak phio haifano bo oslani bagui kuno mungsa sawi manliya tei tabok khe osla bo slaijagui no thangkha bo o bwrui no nasigui phano nailiya hinkhe asuk jora no tinini ustori norok o ustori no khanamui bo hai ungjaka comment khaibi sanani tapok di tei video no sajagui tongkha hinkhe like khaidi tei share khairodi tei jara channel o katal ongui tongkha hinkhe please subscribe khainani tapok di tei bo norok ni subas manui bwskang next time o video katal tubui manna tui hinkhe hambai asuk jora no video no paithak jora naima bagui